Bann kamarad Morisien, bonzour. Ki manier zot tou? Mo espere zot tou korek. Mwa, mo korek. Donk, nou fini rant an printan an se moman an Frans. Donk, pe fer enn letan magnifik zordi. Parey, paret koumadir nou fini rant omwa zin, zilye la. Pe fer so, pe fer 22, 23 degre. Ek sa letan la inkrwayab. Mo montre zot enn kou. Wi, kouma zot pe trouve, be, malgre epidemi COVID-19, lavi kontini, kwa. E malgre lefet ke lepidemi ankor, sitiasion ankor kanmem grav, me lavi kontini. Bann dimoun kontigne viv, kontigne, to pa kapav fer nanye, to bizin zis adapte. Donk, we, mo ti anvi osi dir zot ki, be la, nou pe, mwa de mo kote, mo pe pans pou apre le konfinnman, petet kit Paris, mo pa kone. Parski res dan lavil, li bon, me apre, to res dan lakanpagn osi, se enn zafer ki kapav korek, hein. Mwa, mo travay dan le sekter informatik e mo bizin, a Paris, to ena plis oportinite, a Paris, Lyon, Bordeaux, Lille, ek osi to ena oportinite inpe partou, me mazorite se Paris, Lyon, Bordeaux, Lille e inpe Strasbourg. Apre, kan maintenant le télétravail va être de plus en plus utilisé, hein. Nou pou ena plus en plus bann télétravail, bann metod télétravail, bann antrepriz pou fer apel a sa. Parski li pou boukou pli interesan pou zot. E, be vwala, mo panse ki Moris, de so kote, be, travers de moman difisil osi. Me mo panse pou korek. Bizin optimis dan lavi, hein. Bizin optimis, bizin optimis. Bizin met latet ansam de zot kote, ki zot travay ansam, zot tou, e ki zot pou kapav konbat sa lepidemi la. Sa lepidemi la, be, Moris inn konn bann epizod dan lepase, kote ti ena, par exanp, ti ena epidemi kolera Port-Louis, tousala, o 19em siek. Me toultan, Morisien inn kapav sirmont sa bann eprev la. Donk, parey avek sa, zot pou sirmont li. Bizin zis, kouma enn pei, zot tou bizin konpran ki zot lor enn mem bato. Donk, tout le monde est sur le même bateau. Tout le monde bizin travay ansam. Konpran? Pou kapav rezoud sa problem la. Mo panse ki tou pou revinn korek. Mo dir zot tou enn orevwar e pas enn bon semenn demin. Ciao.